Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin, ang aming panalangin, sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Pag-asa't saya kanilang dala, sa bawat tahanan sila'y kilala. Boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na mainiba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka talbay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagal ba'y progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal,
Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda Buon ka ito hanggang unya nagtataba, nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Edukasyo'y mahalaga, kinabukas ay sinisiguro. Lion o Fino, laging naririyan para sa'yo. Maasahan, tapat na magsaserbisyo, sama-sama tayo sa pag-asenso. Sana all Fino, para sa tao, tapat na serbisyo, walang ibang hihigit pa rito. Lion o Fino, para sa kinabukasan, lahat ay kasama sa pag-angat ng bayan. Sa Legazpi siya ang sandigan, pag-asa't pagbabago ang kanyang handog sa bayan. Serbisyong totoo, walang kapantay, Olfindo ang sagot sa kinabukasan. Sunay Findo, para sa tao, tapat na serbisyo, walang ibang hihigit pa rito. Lion Olfindo, para sa kinabukasan, lahat ay kasama sa pag-angat ng bayan. Sana Olfindo, ikaw ang aming kailangan. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang magtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, Mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, Asin Riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo Asin Riparo. Tigrisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Serbisyo
Serbisyo Asin Reparo. Serbisyo Asin Reparo. Mic test, mic test. Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia. Maray na aga probinsya ni Albay. Mastida in paro. Syudad ni Tabaco, Legazpi and Ligawa. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao. Good morning! Magandang umaga, Sir Boots, Laguna. Kay Ma'am SP Banyas. Banyas. Morning. Kay Manong Rodel Domingo, hindi Domingo, Lunes na ngonya. Ma'am Gina Balangat. Mga atab po na mga nakatutok tulo sa programa. Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Unyang pong aldaw kita nin Lunes, Monday. Kapit sa 7 na kita ngunyan tabi Ma'am Rose Calyosea Prime. Lunes kita ngunyan. Kapit sa 7 na kang Abril taon 2025. Sabayan po nindon sa indong lingkod sa rong oras may kabanga kita. Mag-ore-restoryahan naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana sa satuyang palibot. Siyempre sa mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod. Apuerayan kan mga pigpapaabot man po nindo digding mga reparo. Tuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kay ning programa. Daman po sa may mga kumpleanyo ngunyan. Ibang lugar. April 7. Maligayang happy birthday! Happy na birthday pa! Nasang probinsyang susubon. Bukan isarog naman. Nasa Mama Mary Ann Olinares, ano lamang gari mayang uber ka pa. yaong ang bulkana. Sir Choter Solyander, good morning. Daing karib. Ay mauli tabi ka mo Primes digdi sa Bicol. Ngunya na Holy Week. Sige ta, mag-chika-chika lamang kita duman kara Primes na Mari. Pag naguli ka mo di, magchirika-chika lamang kita. Jereline Balasi, good morning. Oy, duman po sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan. Dahil nang ganito paglingawan na sa kuyang perming tugon ha. Iringatan ta po ang satuyang mga sadiri. Wara man baga kibang maingat kan sadiri tatabi Choter so kundi kita man sana. Daman po sa may mga kamunduan na samuya pong pakikidumamay. Sa may mga kasakitan parahay na tabi ka mo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurang na Amen Lord. Pa-shoutout man kay Pading Jose. Yaong ka dyan kay Pading Jose. Igwang ng Kay Pading Joe Bunto. Dyan sa Barangay San Roque, ayunon. Tabaco City. Ano tabi yan, Choterso si Pading Jose? Kumbinsido na.
Kumbinsido na yan. Sa inda siya. Choterso, dahil na ako nakapasyar dyan kay Padingjo daw kung kumbinsido muna ya. Bala ka na dyan. Naman kita sa bagong Premier Distrito. Naman kita sa bago. Pag-greet na tabi ki Manay Ruth. April 5 birthday. Sige. Belated happy birthday na April 5 pa. Manay Ruth. Belated happy birthday tabi. Kay Ma'am Ruth Seya Borja. Sige. Belated happy birthday tabi, Prime. Ano tabi, Chuter? So, dahil mo kayang kumbinsironan. Ako pang kaipuhan magdyan. Chuter, so, ano yun si Padingjo? Dahil mo pa nakukumbinsi. Ako ang makumbinsi ka. Oy, good morning po sa pamilya ni Pading Jose Bunto. Kay Madinglet. Mga chikiting dyan, good morning sa Barangay San Roque. May sanata pasyaran ko dyan, makumbinsi ko lamang si Padingjo. Undoy ngayon hindi ako. Oy, thank you Lord. Salamat Lord sa panibago na naman na aldaw na itinao mo sa lambang saro sa Samoya ngunyan. I-guide mo po kami Lord kang samuyang mga gigibuhon tangani po day kami magkasala sa samuyang kapwa. Asin na maging po sa imo. Patawada kami Lord kang samuyang mga nagkaginiribong kasalan. Tao lang po kami Lord. Baro po nagkakasala. Kaya Lord, patawad tabi Lord. Lord, patawad. Amen. Mga tugang, mga kabayan, na check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxeya. Si Mr. Hulbutana tabi ni ang sa indo pong forever na servidor Sinta Gariparo. Live na live mga tugang sa Bicol Net TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran niyan kan samuyang General Manager si Maestro Neil Adtuon. Kasabay dyan si SM Sir Tony Kiliste. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibos sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayanan, gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. Unang importantihon nyo yan, Choterso. Bawal po ang kidit. Bawal po ang kidit. And bawal tabi ang ma-stress sa mga panahon pong ini. Asin Ripa. Good morning kay Sir Mario Castelo, kay Madam Maria Elena Yamamoto, good morning. Ohayo gozaimasu. Kay Jerbien Bolaños sa Burillo, Sir Idol, good morning. Kay Ma'am Tet Cargulyo ng Berman Ice Cream. Dyan po yan sa Gilid, Ligao City. At mainit na ngunyan tabi, Ma'am Tet. Masira mo na ngunyan magkaon-kaonin Berman Ice Cream. Yan. Ipertiyon ngunyan ng ice cream. Mainit na
ang panahon. Sing init na kan mga aliman ngunyan sa mga alipures, sa mga taga-suporta kan mga kandidato, ang huna ninda tabi Ma'am Alona Kapitin, pag guminara na so manok nindang kandidato, magkakatrabaho sinda sa munisipyo. Pangyari sa Mapagong. Paito nindo, paigihon nindo, kaya pagtibayan nindo ang pagiging malabanan nindo sa mga pigsusuportahan nindong politiko. Nganing makalawag ka mo sa trabaho. Ay inda. Ang mga politiko bagaday mananag iriwal. Mga sunod ka naman na eleksyon, magkaarapil na naman iyan. Kundi sa mga suportadores ngunyanan matindi, grabe ang pakamalabanan sa indang mga pigsusuportahan. Ma-birthday ka na tabi, Ma'am Alona. Pag birthday mo tabi, Ma'am Alona, mag-order ka kay ice cream, duman kay Ma'am Tet Cargulyo, naman sa Berman Ice Cream. Perti on duman ng ice cream. Rekomenda ko sa indo permi ako nakakakaon kay ice cream duman. Perti ho. Manato kon duman ng ice cream. Good morning tabi kay Sir Jun Sidinyo. Sir Jun, dahil na lamang kita nagka-oristoryahan naman, Sir John. Paano ngayon dahil nagka-istoryahan? Dahil ka man nagdidigdi sa ligaw. Si Ma'am Joy kaya. Gagda ko ni Ma'am Joy magdyan sa ligaw. Dahil manalawos. Bay, sana tama pa share kita dyan. Yo, Ma'am Tet. Anan mga reparo ngunyan, oy maray na bareta ini duman sa mga paralukad. Mga paralukad. So presyo tabi kang kopra digdi po sa Albay, luminangkaw nin 11 pesos sa ngunyan na bulan. Yugon mo yan. Diyan tabi sa indumamtit ba kung may manyugan ka dyan? Sa bagay, lumbod pa sa nangunyan. Gurano ng pabakal kan lumbod. 30 pesos. 30 pesos ang saro. Nalumbod. Yugon mo ang kamahalan eh. Di pag pinalaya mo iyan, linukad mo, naglangko ki 11 pesos ang presyo kan lukad, kang kupra. Ay nabarita yan ni pamaray na bareta pa, uminto po sa sweldo kang mga minimum wage earner. Sa pribadong institusyon tabi, sa Bicol, epektibo na. Epektibo na so paglangkaw kan sweldo kan mga nasa private. Bad news mga tugang, presyo na tabi kang gas, diesel, malangkaw na naman sa aga. Ang SDO Albay nagpagirumdum tabi nagibuhon na simple alagad makabuluhan ang pagkondusir nin mga graduation moving up ceremony sa mga eskwelahan. Tama graduara na baga, Ma'am Alona. Next week before Holy Week, may mga graduation na kay puwan sa nadatabing simple. Pero ang mga magurang bagayo man ang garit-garitan,
mga magurang baga, iyon nagbuburuot na pag nagmiriting. Ay dahil man niya pwede. Dapat ngayon nakatuga ang aki mi. Mga eskwilan baga, kung pwede sa nanganing naka-uniform. Naka-uniform sana. Kudian mga magurang baga. Siyempre nga mag-graduate nga si Nono, si Nini, dapat nga nakatuga. Duwa sa kada tulong Pinoy mga tugang sa bagong survey ang naniniwala na magiging talamak ang vote buying ngunyan tabing 2025 midterm election. Sigun yan sa Okta Research. O ngunyan pa sa nangani, pighapot na pirado nga yan ipapaipit niya ni Arog kini. Magiging talamak da ang vote buying sa nagaadang-adang na eleksyon. Ngunyan pa sana nakapreposisyon na sa mga paipit. Ngunyan baga pag may mga pamiting-meeting, nganing dakol kang tao, kaipuhan mong hakuton. Kaipuhan mong tawan kipirak. Takon dae mo tawan kipirak, lalangawon ang pamiting mo. Pamotor kid. Pagday mo yan, tinarawan ki pang gasolina, ki bayad. Day manan mairiba sa motor kid mo. Pagday mo pang pinakarakan. Normal na yan. Alangan man na magpaparapagal ka dyan tapos magastos ka kisa diri mo. Tapos pag nanggana supig-suportan mo, lingaw ka nga ni. Arog man sanang ka. Bagong ngayon mamalaw na. Yugon mo yan. Magiging talamak na tabi ang vote buying. Ngunyan pa sa nangani bagapig i-estimate na pirado ngayang itaw duman. Dapat ngaya nakalista kita duman sa ibong. Nakalista pa dapat kita sa ibong. Nganing makadubli. Bakong iyaw. Day balik waon sa nanindo ang pirak tapos ang ibuto nindo. So pigihiling nindo na mga taonin serbisyo. Praktikal na kita ngunyan. Ayaw, takong pigiling tangday man sa na makatao o kaya makasustenir kang pangangaiputa sa mga masunod na taon, bayain na ka. Ang luwas kang perwisyo. Ang ibuto taso, tigihiling tang makakatabang, makakataonin mga proyekto sa satuyang lugar. Pero kung daiman sana, punduhin na nindo. Mga paawa effect. Tapos indasanan mga maurag, kita punaw. Bagong iyo tabi Pading Joseph and Attorney MC Consulta, good morning. May tama tabi ako, Attorney? May tama tabi ako. Bakong iyo, nga tapag nanggarana pa yan, magkarumduman pa ka mo. Baka si Attorney marumduman. Pero kitang mga ordinaryong tao, pag nanggarana yan, lingaw na kita ka. Ako nga ni na nanginutan, nalingawan. Kamu pa daw. Bagay ang problema sa kuya tabi Ma'am Alona, tabako kaya ako membro kang malabanan. Pero kung naging membro man ako kang malabanan, inda sana. Sige po, yanan sa tuyang mga riparohon ngunyan tabing Lunes ha. Papa Dan Rosales, good morning. Lunes na tabi ha, pitsa 7 kita kang Abril. Oy, may trabaho, may klase. Tabata ngunyan bagang simana na sa naso klase schedule ngunyan kan mga exam, final exam, kan mga chikiting. Kaya dapat nag-aradal na maraya di. Batayan ang pigkukuan baga kang grade pag buminagsa ka dyan.
arog ko kay ito nagkaklase ako tabi papadan, pag nakakuha ako ki minimum 75, okay na ako. At pagpaparapadipissilan ko sa diri ko, napasado man sa ng 75, nga tatakuan ko pa so 90. Parehas man sa napasado. Yeah. Pero dahil hindi ako pag-arogo na mga chikiting dahil hindi ako pag-arogo, iba man ang talent ko. Pag naka-ipigiling-hiling ko 6 exam ng gariya ko 75 nini, okay na ako digdi. Pagbasaha kang result, Ma'am Alona, makasupog na di. Tapag chinika na baga sa mga exam, pigbabasaan, from highest to lowest, nako, nasa kabangaan na dahil pigbabasa, dahil panababa sa sungaran ko. Mabo yung mabasa sa pangaran ko, pinakalas na pala. Ay, napangyari sa kinama. Permi akong nasa hurihan. Paano man di ako nasa hurihan tabi, Ma'am Alona? Pinatukaw ako kan teacher ko, duman sa Ropor. Duman ako sa Ropor, pinatukaw. Duman sa may kataning baga kang tiglagan kan mga pansamod, sigid, panglampas. So duman ako tabi, Ma'am, titig po patukaw kan teacher ko. Paano man ako magtali ka? Kataning ko, broombox. No. Ay, napangyari niya di. Ay, bale. Alas 7:28 po, mga tuga. Ang sa tuyang Philippine Standard Time ko, ang daw tabi mo ng linya kang pag-asa, ha? Aramon tamunan magiging kamugtakan kang panahon. Good morning, Tabi Pag-asa. Good morning. Isang magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang latest na weather update ngayong araw ng Lunes, ikapitong araw ng Abril 2025. Sa kasalukuyan po ay wala tayong binabantayan na low pressure area o bagyo sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility, bagamat asahan pa rin po natin ang mga pag-ulan sa ilang bahagi ng ating bansa, dulot po ng epekto nitong Intertropical Convergence Zone na sa kasalukuyan ay nakakaapekto sa katimugang bahagi or southern portions ng Mindanao. Samantalang sa nalalamig bahagi or for the rest of the country naman po patuloy ang pag-iral ng easterlies o yung mainit na hangin na nanggagaling sa karagatang Pasipiko. So asahan po natin ang mainit na panahon, mararanasan po yan ngayong araw sa malaking bahagi ng ating bansa. Sa kasalukuyan po dahil sa epekto ng Intertropical Convergence Zone, asahan po natin ang mga pag-ulan sa ilang bahagi ng Mindanao, pati na rin po dito sa Palawan. And for the rest of the country naman po magpapatuloy ang mainit na panahon. Inaasahan po natin na tatagal po ang ganitong lagay ng panahon hanggang sa darating na weekend. So magiging lagay po ng panahon ngayong araw dito sa Luzon, gaya po ng nabanggit natin kanina, asahan po natin ang mainit na panahon sa malaking bahagi ng ating bansa, lalong-lalo na pagdating ng tanghali. At kung may mga pagulan man ay dulot po ito ng mga thunderstorms, so mga panandalian at bigla ang buhos ng ulan na mas madalas pong nararanasan sa hapon o sa gabi. Temperature forecast naman po para sa mga piling syudad dito sa Luzon. Para sa Lawag ay maglalaro mula 24 hanggang 32 degrees Celsius. 34 degrees Celsius maximum temperatures naman na mararanasan ngayong araw dito sa Tuguegarao. Sa Baguio naman ay naglalaro mula 17 hanggang 24 degrees Celsius. 33 degrees Celsius maximum temperatures inaasahan natin ngayong araw dito sa Metro Manila, 24 to 31 sa Tagaytay, at 26 to 32 degrees Celsius naman para sa Legazpi City. At para naman sa magiging lagay ng panahon for the rest of the country dahil po sa epekto ng Intertropical Convergence Zone or yung axis nitong Intertropical Convergence Zone, ito po sa may western portions ng Mindanao, pati na rin po sa Palawan, asahan natin ang maulan na panahon. So dyan po sa Palawan, Zamboanga Peninsula at sa Bangsamoro or sa BARMM, mararanasan po natin ang makulimlim na panahon at may mga kasama po yan na mga kalat-kalat, mga pagulan, pagkidlat at pagkulog. For the rest of Visayas and Mindanao, asahan po natin magpapatuloy ang mainit na panahon, lalong-lalo na pagdating ng tanghali. At kung may mga pagulan man, ay dulot din ito ng mga isolated na thunderstorms. Temperature forecast naman po for Palawan ngayong araw, dito po sa Calayan Islands ay maglalaro mula 25 hanggang 32 degrees Celsius at 33 degrees Celsius maximum temperatures naman ngayong araw dito sa Puerto Princesa.
For Visayas naman, for Iloilo, Cebu at sa Tacloban, ang agwat ng temperatura ay maglalaro mula 25 hanggang 32 degrees Celsius. And for Mindanao naman po, for Zamboanga, maglalaro mula 24 hanggang 33 degrees Celsius. And maximum temperatures naman po for Cagayan de Oro and Metro Davao, aabot ng 32 degrees Celsius. Kahapon na itala ang 39 hanggang 40 degrees Celsius na heat index dito po sa Metro Manila. At yung pinakamataas naman po ay naitala sa ilang lugar sa ating bansa na umabot ng 42 degrees Celsius. Diyan po sa Subic Bay, Olongapo City, sa Vera Catanduanes, Dumangas, Iloilo, sa Baybay, Leyte, gayon din sa Butuan City, Agusan del Norte. At sa ngayong araw, based po sa ating forecast, dito po sa Metro Manila, maaring maranasan ang 39 degrees Celsius na heat index. At yung pinakamataas naman ay posible pa rin maranasan sa Vera Catanduanes na aabot ng 43 degrees Celsius. At sinusundan po yan ng Dagupan City, Pangasinan at Dumangas, Iloilo na maaring umabot ng 42 degrees Celsius. Sa kalagayan naman po ng ating karagatan, wala po tayong babala sa matataas na mga pag-anon or gale warning sa anumang dagat baybayin ng ating bansa. Kaya malaya pong mga kalayag ang ating mga kabayan ngayong araw. Sunrise po natin ay 5:48 AM, sunset naman ay 6:09 PM. Para sa karagdagang impormasyon, bisita lang po ang aming social media accounts, patandaan po ang aming website pag-asa.ust.gov.ph. At yan lang po latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako po si Rhea Torres. Magandang umaga po sa ating lahat. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sa pagkaturog mo, asin sa pagmata, kamusta Salamat tabi Pag-asa. Di paano kay ni tabi Ma'am Tet Cargulyo kay DM Domski, kay DM Romski, kay Chairman Jodelim, kay EF Cas, Maria Vivet, good morning. Mainit naman daan sa tuyang panahon, Chairman. Kasing init na kan politika. Iringa tabi ha, iringa tabi, tamainit ang panahon. Pag medyo mainit, mag-isip-isip, baka makalog tabi sa kompromiso. So mga suportadores, isipon tabi nindo. Dahil man kamukan madapaan kan sa indong mga pigsusuporta na politiko. Ako, titaraman ko na sa indo. Iyan ang totoo kaya. Pag nakalog ka mo sa kompromiso, kamuan mapipriso. Ay naso paninda mo nga ice cream kan kang Sabado. O to bagawin na ragas ko sa tinamputa dahil man kinagbaraka. Man baga kinagbarakal chairman kang ice cream ko kan Sabado. Pinaragas ko baga sa tinampo. Padalion baga maubos pa kawagas ako. Arag ka ng teknik pag dahil kinagbabarakal, iwagas mo sa tinampo. Makaw. Alas 7:36 na. Serbisyo Asin Reparo. Pasalamatan tanan mo na sa tuyang mga katuwang sa programa. Siyempre yaon permi dyan ang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sila. Napon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sana yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners.
Diyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap tabi Kidor boarding house, diyan na po kamo sa MBY Dormitory ha. Safe na safe po kamo diyan. Kay Madam Maylin nga tabi permi, salamat. MBY Dormitory, your home away from home. Sarigman ang programa ni daraman po sa tuya ni Acting Governor Ate Glenda Ong Bonggao kang probinsya ni Nalbay. City Councilor Riner Burse kang siyudad nin Tabaco. Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Kapos Bilo kang Malinaw, ABC President Cap Art Abila. Sa kasabay taman dyan ang Kapos Bilo Lotto Outlet, dyan yan sa Barangay Tinapay, Poblasyon Malino, Albay. Dyan po kamo magtaya sa Lotto ha. Ako sa waiting. Pag nagtaya ka sa waiting chairman, ang nagyayaman subangkiro. Tapos sa mga nagkakaper ang politiko na may tigtatanggap sa waiting payula. Yan po mga tugang, mga kabayanan, mga katuwang ta sa programa. Maraming thank you po. Close na po kita dyan. Kaya na pwedeng magdagdag. Kaya na pwedeng magdagdag. Miling kaya may eleksyon, madaragdag ka mo dahil na. Tama na yan. Bagong ngayon, Jerma. Sige tabi mga tugang, alas 7:35 na o kaya 36, 37 na. Yugon mo, pero sa tinaram ko numero 35, 36, 37, 39 na. Oh. Pira na ito. Ayain na nindo sa loto. Mabalik po ang programa makalipas lang po kay ni Tabi Chairman dangugan nindo ini mga taga Banwaan po kang Malinaw. Sa maabot na Mayo 12, ni paglingwan para alkalde kan Banwang Malinaw, si Peña Capus, numero 1 sa Baloca, numero 1 sa puso ta. Alkaldeng may ginibuhan, si Peña Capus. Higit sa kahigusan sa itong napatunayan. Sa Malinaw, si Peña Capus, ang durahaw, garantisado ta na si Shi. Malalauman ta siya pirmi. Sa serbisyo, arang sincero siya. Namamatay ang pagka-alkalde niya. Oh, si Peña Capus, suportahan ta siya. Marina sa liderato. Numero 1 sa balota. Mayor si Capos Bilo. Uni pa. Bani Alcala, Bani Alcala, Bani Alcala, ang butuan ta. Bani Alcala, Bani Alcala, Bani Alcala, ang butuan ta. May gusasin matinabang madali pa siyang dulukan. Si Bani Alcala ang sa tungbutuan, ibalik sa tong banwaan. Bani Alcala, Bani Alcala, Bani Alcala, ang butuan ta. Bani Alcala, Bani Alcala, Bani Alcala, ang butuan ta. Ini ang serbidor na tunay tang malalauman. Sa pagserbi sa banwa tadakul siyang natabangan. Anumang oras si Bani Alcala sa tungdulukan. Dailag duwa-duwa na kita paurahan. May gusasin matinabang madali pa siyang dulukan. Si Bani Alcala sa tungbutuan, ibalik sa tong banwaan. May gusasin matinabang madali pa siyang dulukan. Si Bani Alcala sa tungbutuan, ibalik sa tong banwaan. Bani Alcala, numero 2 sa balota. Malinaw nun, si Bani Alcala, ibalik na siya. Numero 2, tabi mga tugang sa balota, Bani Alcala. Katabang ta, asin kasurog ta. Si Congressman Actor Rinchil Bonggalon. Salamat
bagong pag-asa, bagong liderato, bagong Premier Distrito. Iboto Congressman Jill Bungalon, numero 1 sa balota. Para po sa bagong Premier Distrito kang Albay, Jill Bungalon, numero 1 sa balota. G-I-O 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 Bitaan, binikaran, iyong munggawan pangaran. Pagsilbi niya na matean, naging leader kan kabataan. Padagustang suportahan, programa niya na pinunang. Iyong munggaw sa Kapitolyo, ibukta. Iyong munggaw, Gio ang bungaw, Gio ang bungaw, Gio ang bungaw. Sa banwaan sa tong madudulukan, boses ng kababaihan, Ate Glenda ang pangalan, Ate Glenda ng bayan. Ate Glenda, paglaong kan mga babaihan, paglaong kan mga kabataan, paglaong kan mga namamanwaan. Ate Glenda ng bayan. Sige mga tugang, Ate Glenda ng bayan. Probado na sa serbisyo, dahil nang napatunayan. Iboto, number 2 sa balota, Joey Salceda para gobernador. Angat ang lahat, Global Albay. Siyang namatean, di naramong karahayan. Ito hastang ngunya, kung Joey idol ko yan, di matatawadan, dako nang napatunayan, kadagusan pagtabang, kung Joey idol. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Balik na tabi kita mga tugang digdi sa programa alas 7:45 na. Kan sa tuyang Philippine Standard Time oras pungyan dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madali sana yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap tabi kidorm, sa boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Ha? Safe na safe po kamo dyan. Siring man ang oras niya, daraman po sa tuya ni Acting Governor Ate Glenda Ong Bungaw, kang probinsya ni Albay. City Councilor Riner Burse, ng siyudad ni Dabag. Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Kapart Abila kang Malinaw Alba. Thank you! Yan mga tugang, mga kabayan sa tuyang mga katuwang digdi sa programa. Tama na yan. Balik po mga tugangan sa indong lingkod, Manny Moxea po ini si Mr. Hulbutana. Ngunyan po ngaldaw kita nin Lunes. Petsa 7 na kita kang Abril taon 2025. Kaskaso ng aldaw.
Halos mga tugang palalaog na kita sa Semana Santa. Next week, Holy Week na no. Sige tabi mga tugang, doro-diretso na kita. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Sige tabi mga tugang, ta alas 7:47 na tabian sa tuyang Philippine Standard Time. Ano? Kay Director Edwin Peralta, good morning. Kay Marisa Del Rosario, maray na gamantabi sa mga nakaantabay sa tuya. Sige, iringa tabi sa Miyerkules palan Pitsa 9. Ano ni Chairman si Redwin Sistina? Ano yan tapula ang kalendaryo? Pitsa 9 nga tatapula yan. Araw ng kagitian. Anong kagitian sa imo? Kagitingan. Araw po ng kagitingan. Kaya palan holiday sa Miyerkules adi. Anyway, na pangyayari nito may mga kagitian sa imo. Ay napahitay niya di. Sige. Di so mga nangangarampan niya ngunyan ta pagkaaga nag-house to house o mag-inom sa natabi ka mo ki kadakol na tubig ha. Tamainiton ang panahon. Day makakidit. Day magparakiridit ka mo. Normal na iyan na nagtatarapukan ka mo ki mga kung ano-anong mga issue. Normal na iyan. You know? Kumbaga, siyempre, susarong lado, mapalinig para mahiling sa nangayak ang publiko na kami ang mas malinig kaysa sa duman sa ibong. Harog sa nang kayan. Pero sa mga suportadores, tabi, noon ang pakiulay ko sa inyo, dahil na kamo magpapara pakisaw-saw pa dyan kung ano pa. So iba nakikidulak sa social media. Grabe bagang kadidipinsa sa pigsusuportahan nindang mga kandidato. Kay puan ko ngayang ipahiling ang sakuyang pagsuporta tangani ngayang kung inkaso ngayang manggana makatrabaho lamang ako sa munisipyo. Pangyayari. Biyo nakikidulak. Biyo nakikidulak sa social media kung may nadadangog na o may nababasa na di ka nais-nais sa iyang pigsusuportahan, iyon nakikidulak. Iyon nakikidulak na biyo. Tanganing mapalapad niyaan sa iyang pagiging malabanan. Tatidaw bagakan mga malabanan group of company so mga professionals. So igwaki mga eligibility, so talagang kwalipikado sa posisyon, di darog sa nagkang mga malabanan. Ilingan nindo dyan sa mga opisina de gobyerno, taang nakaposisyon dyan, kadaklan dyan, OIC, Officer in Charge. Pero igwa dyan ki kwalipikado na pwede dyan sa posisyon pero dahil piglalaag, mas may tiwala si Arog kayan duman sa iyang tawo na miyembro kang malabanan group of company. Dahil ako malag ngayon dyan kitawo na dahil ko kontrolado na so trust and confidence dapat yaon sa ko. Dahil ko man pwedeng ilag ngayon dyan sumadunong ang alimantak lalo na ngayon pag gusto ko ngayong araw kayo ng gusto ko tapos dahil ka masunod dahil pwede yan. Ilag ko na sa nadigdihuning mga tao ko na mga malabanan sa ko. Yun na bagang niya ng praktikal. Kaya nga sabi
sabi kan sa kuyang barkada, magpaka-practical na kita. Magpaka-practical na kita. Tayo na ngunyan takong paagihon tamang giraray sa ibang paagi, kung bako kita maging practical, ang mangyari sa tuya talaga, mairitaas ang matata, mapupunaw kita. Kung paagihon ta sa mga arog ka, nabalutan na bagayan. Pagharayo ka sa dapog, punaw ka. Bako kang perme kang yaon sa dapog tabi, mamtit kargulyo, ay perme kang may ice cream. Baka, ano ba sana kan kasimple? Kasimple yun masanaya na kung sa mathematics, 1 plus 1 equals 11. Ano ba sana kan kasimple? Takong day ka, ay day, talagang burarat ang mata mo, punaw ka kaya. Ngunyan, iyarog na baga talaga kaan. Dapat practical na kita. Takong isip-isipon tama nanggad, pag-urupurupon tama nanggad. Kung arog ngayon kainan mapili ta, garing ngaya, delikado. Kiayuda. Garing ngaya de kita kini kiayudang makukuha. Tao to baga ngaya kalaban. Parehas yan sa mga barangay officials. Sila nga po nindo dyan sa barangay officials. O dyan pa sana yan. Pag bako kakalinyada ni kapitan, kahira ka. Pag may mga nag-abot sa barangay ngaya, may ayuda ngayang pigtataw sali sa taas. O pag bako kakalyado ni kapitan, day ka mantawan ni kapitan. Bako, ano ba sa simplihon sa naya na bagay na iyan ang totoong nangyayari. Pag kontra ka kikapitan, alangan masukontra kikapitan, iyon labi-labi, iyon tatawan. Ngaya, halimbawa, may hali na, o kaya igwakigrasya, hali sa taas. Tinawan niya si kapitan ki sanggatos ngayang tao na makakaribisilbi ngaya ki arog kay ni. Di bagbabarang baon man ni kapitan sa mga kagawad niya, nakaalyado niya. Kung halimbawa ka, bako kakalyado ni kapitan, nga tatawan ka man ni kapitan kaan. Dahil, ang tatawan ka ni kapitan, so kalyado niya. Arog sa nakang kasimple. O bakong, itong so bako kaalyado, ang naisakripisyo, so mga tawan niya sa barangay. Bako, talagan man na, tawan ka, bako kamang kalyado, kasi naswerte ka. Di ba? Ang naisasakripisyo tabi, imbis na mapaduman sa tao, day napaduman sa tao, iyon na nga ni iyan. Arog ka ng, dapat, iyan ang literal na pigsasabing magpaka-practical. Ang naisasakripisyo tabi, so, serbisyo, so, imbis na nakikinabang sugabos, tagigipiton kang gigipiton. Bako may man ngayon ni kaalyado, parehas yan dyan sa mga sanggunian. Parehas yan dyan ka. Pagpababa ko lang pag eksplikar ko nganing mas masabutan tabi kan mga nagaantabay. Arag masana kang kasimple, sa barangay na sana. Pag bako kakalyado ni kapitan, hirak man sa imo. Ngunyan, habang iyo yan ang kapitan dyan sa Indo, tay ka kontrapartido ka, duman ka sa ibong nalado, di ang ganday natatapos ang termino kanday na sa salidahan niyan, matius ka. Bako sa namatius ka, pati sa mga nasasakupan mo. Halimbawa, ang mga kagawad baga, may asay na purok. Duman ka ngayon sa purok 1, duman ka sa purok 2, duman ka sa purok putok. Nasikripisyo mo, so, mga kapurok mo. Paano tangayan nita? Bako may manika kalyado, alangan man tawan may manika. Masyurtihong ka na kung tawan may ka. Tataraman ka, magsumikap ka man.
Bako, narag lang ka tabi ka simple yan. Sana tabi, maghurup-hurup kita, mag-isip-isip kita. Takong mapasala tabi kita sa pagpili, ngunya na ma-eleksyon, nako, may problema tabi kita. O yan nga ni susabi, tad-taod ta pag-irestoryante ni, nasabi kang Acta Research na 2 sa kada 3 na mga Pilipino ang nagtutubod duman sa survey na magiging talamak ang vote buying ngunya na 2025 midterm election. Tangon yan pa sa nangani bagay hilingan na nindo. Dae pa yan nag-eleksyon ha, karampanyahan pa sa na iyan. Hilinga, bakong pigahaputan na pirado ngayon tarauhan dumaan. Pirado ngayon itinaw niya, itataong araw ka ini. O ngunyan pasanapig, pigahalata na. Ako? Piguhuna-una ta na, pirado ngayon so araw nga ka ini. O ibig sabihin talagang magiging talamak talaga ang barakalan kibuto sa maabot na Mayo. Awa pa, grabe pang pigpapaluwas na kang kumilik na mga pagpagirumdom na bawal ang magbakal kiboto. Nga tama, basol mo man so mga tao. Bata bagang kunyan, ang pahit baga kang ibang mga tugang niya to. Pag day ka ngayang plite, day ka ngayaman makalarga. Igwa nga ni dyan na day pa nagbubutong. Day ngayon muna ako mabuto hanggat na day nga sa kuya pigagaw-gaw. Ma'am Chila Kapitin, good morning. Kay Martinez Miles, good morning tabi. Bakong iyo? So araw po kaya nan mangyari. Si Say, ne pagapot. Nga si Sayman ngunya na politiko, anda ina mata o kipirak. Apuir kan su mga raw-raw. May mga nagkarandidato, iba man so purpose. Ang purpose ninda, daiman manggagana, kundi makadilin siya. Igwa kay araw kaya, igwa nga ni kay pamilyang nagkarandidato gabusta nga ni ngayaong so itatao, so ibabagsak, na pundo, pait na ngaya. Sa tuya ngaya yan mabagsak. Yo. Puir ayan, kayan. Ngata so gustong manggarana. Imposibleng dayan maluwas kipirak. Iyon na yan kultura tanay yan digdi sa Pilipinas kung mahal. Aputon mo, ngata, dai man kimalinig na politiko na dai siya ng bakal kibuto. Ano na tayo sa barangay sa nangani, matindi subarakalan kang buto. O ngunyan pa daw. Lalo na digdi sa probinsya kang Albay. Dako. Maurag ang nagralaban-laban digdi. Puros may mga pirak. Kaya so daing pirak o kaya kapusang pirak iuragan. Grabe ang urag-urag niya duman sa kalaban niya kung ano-ano ang pigpapaluwas na issue. Tadaog siya sa pirak. Daog siya sa panaong ayuda. Kaya iuragan kung ano-anong issue ang piggagapo sa iyang kakawat sa politika. Dahil niya kaya-kaya. Di ba? Mapirakon niya duman sa ibo. Dahil niya man maako-ako iyan. Naarog kaya. Taday niya kaya yan sa nang panauning bagas. Sus Maria Jose, mananaog ka kibagas 10 kilos kada butante o kaya kada harong, kayahon mo daw iyan. Sige daw. Maski 5 kilo, madipisilan ka. Pasiguro man. Winda nga yan, tada ako mananaw ki arong kaya. Mababawasan niya supira ko. Bako, daig. Bako, di babatikuson niya so
sa ibong na partido taarog ngaya kayan. Ang mga isyu kan pig tutulirar ngayon nindo so mga tios na maghinuga tatig aayudahan nindo. Araw ka ng mga pahit. Araw ka ng mga pahit. Pero kung igwama sinda kipang ayuda, dahil masin na makataramkan, kung di so pang ayuda ninda, kapos. kaya iuragan sinda. Iuragan sinda. Iuragan sinda ta. Dahil tangaya kaya, maray kayo ni batikusun tangaya. Ang batikos, arog na kayo ni tutulirar da, kumbaga, tuturuan ang mga tao na maghinugak tamay ayuda. O yan ang isyo. Pero ang totoo, dahil ninda kayang manao. Iyo iyan ang totoo dyan. Ano na tayo, gari kita so dahil nakakasabot sa mga arog kaya. Aram na bagadis. Kaya baga sabi, magpaka-praktikal. Praktikal na. Iyo bagang kaipuhan tangon yan. Pero sa nasumag malabanan ka, dahil kaya. Tayo bang ngururo na yan. Kung praktikal, papilion niya kita kan mga leader na nahihiling ta na hindi an posible ngayang magginhawaan sa muyang lugar. Balon taman daw ngayon eh. Di after kang tulong taon, pagday niya nagibo, di palitan naman nindo. Harap masana kang kasimple. Kundi ngaya, mas maray ngaya ini kaysa dumaan. Takong ito ngaya, ang mayor ngaya naman kaan, duwa. Kung ito ngayang ibuto mi. Maray ngaya ni sarot, ang mayor ngaya ni kinapat sindang mayor. Makonsilo, ade. Yan tabi. Ganun lang yan kasimple. Dahil man nangang hulugan baga na. Nga ta oral daw, surusimana may ayuda. Pag ginibo yan na surusimana, oral daw may ayuda, may problema na kita kaya. Bira man sa nabaga. Kang bago mag-eleksyon, yun yan, bawal na po yan. Bawal na po yan ngunyan. Iyan ang dapat na tandaan kan sa tuyag mga ano. Pero pagkatapos kang, sabi, may nabasa kaya ko pagkatapos da kang eleksyon, tadakulon pa dang bagas duman. Dakulon pa da tabing bagas ang nakastandby duman sa, sa budiga. Ipapanao pa da ito pagka-eleksyon. Yogon mo yan. Pero so, ibong nalado. Dahil ngaya kaya. Yugon mo mananaw ka kibagas. Dahil ngaya kaya na, oy. Pati kusunta na sa nangaya na. Uto ngaya, sige ang panaw, papatod niya nindang tawo na maghinugak dahil ngaya kayang ayudang pigtataw nindong bugas. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Malangkaw na naman sa mga produktong petrolyo sa agaw. Inay ko po, may panibago na naman na paglangkaw. Dahil pamaraman kung pira ang ilalangkaw sa aga. Basta sigurado, may paglangkaw kan mga produktong petrolyo. Gasolina sa kaso diesel. Di kan last week baga naglangkaw kilabing piso. Pag ma-rollback suro sa lapi sana. Sa lapi 25 centavos. Isa na yan pag nag-rollback. Pero pag naglalangkaw sobra piso, mga 150 hanggang 2. Arugan kaiyan. Di sa aga may panibago na naman na paglangkaw kang diesel sa kagasolina. Di kung igwa ka mo ipapakarga. Kung dahil man, magralakaw na daw sa nakamo. Nag-exercise pa lamang ka mo. Bago ngayon tabi, Manong Bronx. Bago ngayon, may tama ang tabi ako.
Ipaparabarati ko susiging panaraw kibagas. Tapos hindaday man palan kaya magtao. May naghapot na kaya. Ya ano nga, kaya mo man tapatan itong pigtatao ngayang bagas? Masking nga 5 kilo. Sabi na nga, Sir Bronx, dahil nga kaya, malulubat kita dyan. Organ kaya, maray pangilugod batiko suntana sana. Na sabihon ta ngayon na tigtuturuan sa mga tao na maging hugakon dahil kang ayudangan. Ayaw man sa palusot ninda. Taday man nga ni talaga ninda kayang manao. Paano man manao man sinda kibagas na nanginginayang sinda ta, mababawasan so dilin siya ninda. Bako, mababawasan so dilin siya ninda. Malulubat ngaya kita dyan pag sinabayan ta yan. No, kaya ang mangyari kay ni Chairman, batikuson tana sa nangaya. Tanganing sumanga tao, lalong uragan. Inuragan lugod sa mga tao. Inuragan lugod sa mga tao. Nailing mo na. Dako naon bagang bagay na 10 kilong 10 kilong bagas. Pud kaya pirang aldaw mo na ni subong Chairman. No. Orag ko ta kung dahil kaya magtaw kibagas, tumaw sinda isira. Kung binagrilong ay pigrilimang latakan sardinas, tubod pa ako. Pero kung counteron mo na, pigsasabi mo ngayon na tigtuturoan sa mga tao na maghinugak tamay ayuda, nauri ka sana. Serbisyo asin reparo. Balita ko ngayon, masiraman subagas na pigtao. Maray nga nita subagas bako kalaban kang gobyerno. Tayo baga kibagas na kalaban kang gobyerno. Chairman, aramo ito. Masiraman niya subagas na tinao. Maray nga nita supigtao databing bagas bako kalaban kang gobyerno. Ano nga yan? So, pigapod baga ngayang NPA. Serbisyo asin reparo. Bako ngaya NPA. NFA. Hindi ka daw dyan, Chairman. Alas 8:09 na. O, paano kayo ni? Pangadji mo na tabi kita, Chairman, ha? O, day mag-arali, mabalik lang po kita. Horacio Imperata, laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay, kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na ama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring,
sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maging iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntakalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maging iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Kong Joey Tugikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtatabang, nagtatabang. Si Kong Joey Salceda. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Di paglingwan para alkalde kan Banwang Malinaw, si Tenya Capus, numero 1 sa balota, numero 1 sa puso ta. Alkaldeng may ginibuhan, si Tenya Capus. Migit sa kahigusan sa itong napatunayan. Sa malinaw, si Tenya Capus, ang turahaw, garantisado ta na si Shi. Malalauman ta siya pirmi. Sa serbisyo, arang sincero siya. Namamate ang pagka-alkalde niya. Oh, si Tenya Capus, suportahan ta siya. Marina sa liderato. Sa banwaan sa pong madudulukan, boses ng kababaihan, Ate Glenda ang pangalan, Ate Glenda ng bayan. Ate Glenda, paglaong kan mga babaihan, paglaong kan mga kabataan, paglaom kan mga namamanwaan. Ate Glenda, Ate Glenda ng bayan. Bani Alcala, Bani Alcala, Bani Alcala, ang butuan ta. Bani Alcala, Bani Alcala, Bani Alcala, ang butuan ta. May gususin matinabang, madali pa siyang dulu.
Alcala, Bani Alcala, ang butuan ta. Bani Alcala, Bani Alcala, Bani Alcala, ang butuan ta. Ini ang servidor na Lalo kan mga Bicolano. Bagong liderato, bago naman. Sa bago may kauswagan, sa bago may asenso yan. Sa bago kong Jill Bongalon, an para tukdo na hinahangaan. May humilding puso na may inadalan. Kasurog lalo kakasaraditan, si attorney kong Jill Bongalon. Bagong pag-asa, bagong liderato, bagong Premier Distrito. Iboto Congressman Jill Bungalon, numero 1 sa balota. Probado na sa serbisyo, dakul nang napatunayan. Iboto, number 2 sa balota. Joey Salceda para gobernador. Angat ang lahat, Global Albay. Sinuyang namatean, di naramong karahayan. Kaito hastangunya, kung Joey idol ko yan. Di matatawadan, dako nang napatunayan. Kadagusan pagtabang, kung Joey idol ko yan. G-I-O, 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 G-I-O. Bitaan, ginikanan, iyong munggawan pangaran. Pagsilbi niya na matean, naging leader kan kabataan. Padagustang suportahan, programa niya na pinunang. Iyong munggaw sa Kapitolyo, ibuta. Iyong munggaw, iyong munggaw. Si Manny Moxea sa programa Servisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Servisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Maray ka ni Tabi Mama Charita, mag-fundraising kita. Balik na po kita digdi sa programa alas 8:19 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time, oras pong yan dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Siringman ang oras niyan daraman po sa tuya ni Acting Governor Ate Glenda Ong Bungao, kang probinsya ni Nalbay, City Councilor Renier Burse, kang syudad ni Tabaco, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Avila kang Malinaw. Thank you sa Capos Bilo Lotto Outlet dyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Balik na tabi kita sa programa, 10 minutos na sana, mapaaram na naman kita. Ako mapo Gerarya sa indong lingkod, Manny Moxea po ini, si Mr. Hulbutan ang unyang pungal daw kita ni Lunes. Pet sa 7 kita kang Abril, taon 2025. Sando kita las 8:30. Ma'am Mary Ann, good morning. Panon tayo ni bitin na bitin kita di so iba ang pag-urulayan ta duman sa nasa 10 to 11 iyo sa 107.7 radyo natin Tabaco. Di naguminto na palanso sweldo sa mga pribado digdi sa Bicol. Nasa pira na ito sa minimum ta. Magpa 500 naman very good, very good. May dagdag sahod na so sa tuyang mga sa buot mo. Minimum wage earner. Oras niyan, huling nagsasayaw. Di, paano tayo?
An marhay ka iyan igwa Ngunyan ang gibuhon ta sana kitang mga botante nagpipili kita ki ilalagta sa pwesto ta kita baga kanan maralag diyan sa pwesto ngunyan ang pakihuron ko lang tabi sa saindo isipon tang maray kung sisay ang ibubuto tadi ang isipon ta so mamakaray po ang mga puturo kan sa tuyang mga lalo na sa mga bagong henerasyon para po yan sa sainda kung mapasala tabi kita kipagpili kan sa tuyang magiging leader kan sa tuyang mga lugar may problema po kita kaya balota na bagayan pag ngaya podkeni pag day ka ngaya kasabay duman sa linyada hali sa taas pababa day makakabot sa imo ang mga ayudang iyan putol ang tinampo kilatiso na maray tama chairman kilatiso na maray igwadyan kaya ki nagpapara una-una man sana kadakol ang mga pigtataram na plataforma pero day man kinangyayari ang pag-abot dyan pag nakatukaw na nga at chairman kung ako pasaro-saron mo sana sa kuya yung mga honorabling iyan na mga nagkakarandidato ngunyan lalong-lalo na sa mga mari-elect sus ko hirak man sa inda kung itaram ko sana kung ano ang mga nahiling ko pag nagatindera konsesyon inay Diyos Maria Joseph mapapamuda ka tapos ngunyan mapari-elect pa kayan magmurudang biyo may gana pang magkandidato na dengani kinaginibo dahil lamang nasupog sa bagay dahil man niya nahiling para si Sir Mox man sana yan nakailing kaya tabi chairman so iba talaga ikis ikis so iba so iba dahil pangani ang bugo na kampantiho na chairman iistorya ko sa imo iistorya ko sa imo sa ere o siya ito problema mga saro-saron taya sa saro-saron taya labot ko kung magkadaragat sinas ako ako practical ako totoo ako minaano ako so totoo sana ako kinako dyan pero kung nagit sinda labot ko sa inda dahil nga ni kinaipasar sigurong resolusyon pangyari sa mapako tapos ngunyan mga kandidato giraray mapari-elect pangani dang may padago sa sayang napuunan anong pinunan mo anong pinunan mo magtukaw dyan sa sisyon pinunan mo magsweldo yung man sana yan ang ipapadago sa sweldo niya tapos mahapot kailan nagsahod na ba tayo bata Tagalog Tagalog pati Tagalog ay pangyari sa matalipli malinawal ba param na ako German ipapadagos tang iba pa niya itong mga pagore-restoryahan at yan alas 10 sundo alas 11 duman sa 107.7 radyo natin Tabako ano
damantay papadagosan ni Bapang istorya. So tama sana. Ayun. Pag so tama sana, may tama ka. Bago ngayon, Chairman. Kailan ba ang sahod natin? Iyo gariso na ipasar na resolusyon na di. Kaya resolusyon kailan ang sahod natin? Nagsahod na ba tayo? Tapos mariilik. Ay inay! Kailangan nga nagkasurupog. Ayan ang problema, Chairman. Kapag nagtataram ako kang tama, may titaman, may iururagan sa ko. Eh, man ako pwede magtaram na sa lao. Iururagan sa kuya. Itong mga pigpos ko, totoo ito. Itong sa Team Happy, Chairman, may nag-usip sa kuya, bako kuman ito. May, sabi ko baga, nadangog kuman sa tinaram sa ko. May nagurag-urag sa ko. Pati ako tig-iwal na naman. Bata ng mga paiti niya. Sabi kang nadangog ko, Chairman, sa Team Happy ngaya, day ngaya uyo ng iba. Day daw yun sa iba naman. Tapos may kadaragit na naman sa ko. Sa kuya na naman daragit. Dapat magpasalamat nga ni kamo sa kuya ta nakaabot sa indo. O ngunyan kung kamo ito, o ayusan na nindo. Ayo, may pagkakataon pa baga kamo para ayuso. Para nga natatinaram ko sa indo. Dahil man kan mataram sa indo, so mga sip-sip sa indo, so mga malabanan sa indo. Dahil man ang mataram sa indo, kaya arog kaya. Sabi ko na baga ni Chairman, ang tunay na nagmamakulog, iyo po so nagtataram kitama. Kitotoo. Dahil bali makulugan kamo, taiyan ang totoo. Pero kung magpaparadangog ka mo duman sa mga malabanan nindo, naimanan mataram sa indo kay totoo. Kung may pagmakulog ka ngaya sa sarong tawo, dahil bali makulgan mo yan, taiyan ang totoo. Ayan ang tunay na tawo. Kung madadagit na naman ka mo sa ko. Litsing inio. Gusto nindo pag para orumawon sa na ka mo. Sabi kang nadangog ko, not me. Kurang ako ang English mo not me. Chairman ng mga English nagkakadarangog wadi. Ailing mo na yan. Param na lagod ako. Alas 8:30 na tabi mga tugang. Sa ngaran ni GM Maestro nila doon ni SM Sertoni. Sa ngaran po kan sa tuyang mga katuwang sa programa yaon dyan si Madam Maylin kang MBY Dormitory kay Acting Governor Ate Glendaong Bungaw, City Councilor Riner Burze, kay Cons Irene Morales, pahot niyan. Iyan ang mga maurag dyan. Numero 22 sa baluta. Cons Irene Morales, pahot. Iyan, mauragan. Mayor si Capos Bilo, okay ya. Municipal Councilor o kaya ABC President Cap Art Abila kang malinaw. Sa Capos Bilo Lotto Outlet, salamat man. Param na kita, saga naman kita magiribanan digdi sa programa Servicios in Reparo 7 to 8:30. At siya na sa natabi Chairman ni Papadagos ta ang misa.
alas 10 sundo alas 11 sa 107.7 radyo natin Tabako. Ano? Param na po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxeya, si Mr. Hulbutana tabi ni. Adios amigos! Domo arigato, iringat po kita, bye-bye! Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Horacio Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob an sa imong kabutan natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asiniba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay kapag Bicol Net TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa Bicol Net TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan, sa Bicol Net TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiay.